rituko asemero buriyo yeito yonsi chinsemero ngebere naige bono onye kendegi akorekanire asekenyuru kiao ekiotagete utumanye asubwango mono abwonda isi veke nambeye asesemi yao enoti isano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akere nabasaki baito baikasuri na kubeko roboti ubwo asembeo emesa ya MONYANCHA ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simi yao ime Ndizi TV ubwansu bw'omugusii omurobiri okubwatya nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokereryo y'abaibuli ine omwanchi omoligereria nomanyete buna ebesa nere ekogendia ensi ebesa yago neri yorionde na chichikoretwa amo chionjererigwa erinde kwanyora keri otagete nere onyora keri atagete ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitobole tichitoro na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV nabo igona inche Frida Kerubo twerule gokoretera omurobire bwense yobonchereria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania neki shiringi chinde ase chinse chiri cheisiko unabono ogukina kwa maguri yebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koira nanse imeyense ya Kenya nigo tugochikukumanya asomorobere yega naki amagori amanya ale ase chichiro cheito ebinto ebiya byasoira ase chichiro cheito nabo igo tugochikutalera chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense echo ya Kenya ase tokoligereria naki obonchereria bagendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanera asumurubrio wense yobonchoreria nigo tugukumanya ase chinse chiri cheisiko nakibagendete gukora obonchereria bwabo nabo igo nakibakwenana ebinto koru chinse chiri cheisiko nagotekeragaiga ase enseto ya Kenya kera rituko ria Jumanne na Ijuma guchakire chinse nyicha mambia ime ya Ndizi TV ense yobonchoreria Kwa chinse mochion sio gandita gotengerege taseni kia Ndizi TV na sevona senchera avene kwa kuarigani asomoro veri weke umbugia siasa umuro tubuna botambe letu kula chuma mosi chinsa bune chiga amuna inchende mo Steven Cabinet 001 nagano tukore siasa sobo ime to manya mangare ngeta bana siasa baito abarai baito amagendero ninkikerebuya ninkigetaribuya na wetera sama boria ino to yali bakari avene ryo kuboria bagani to kwata se studio Pati bigotero manjibwa bwa ime machibu kibabwate ase emechanera ase chisemo auchie binyoro na ira kikiri babwate ochia saba menyi bechisemo kiri bakora ose chinsemo kiri babwate oboteneri bwaye na lero iga ndobateri bagaria bene yo gosanganere Richard MONYANCHA oyoro mugwata ni korwa ase EWODI ya NYAMAIYA ward yotoka sensemo yebunge ya West Mugirango ime county ya Nyamira ndo motwara iga ase studio batebya mange igoro ya EWODI ya NYAMAIYA ward ene wodi ya nyarako baki gukwanerwa sana so mwako weta asa nyareta ko bagi kumusiria omo MCA obo nyarako baka guchurwa so bochoribwa chiri bwibere na meronge vere nebere makende kuna Elijah Gusii andake nyareta ko baka ko banero muraya se ensemeri kurende gwetera so mbasuka no para agasirio bugima bwaye na gukira boniga
ase nchoko musana kora sense medio boteneri bw'ekyombekia chimbebe no bochore ekyombekia IEBC bochoria bakewikira bono mburanyara koba bogokolekana ese ebi byonsipi abamenyi b'ensemo ya Nyamaiya ward kaibatigarete ese ebi byonsipi indika baranyoro murayo bo bene baranyare ko bagakubekeri ogiri yabo n'ebirikeri byabo ase bunge ya Nyamira County Eroiga Richard nyara ko bawotebia mange na agontebi nabwo atobote gokosoa ese libagiro lyatige tunanya gusira Elijah Osimo na otebiere mplani kiabwate morobiri kiabwate wetera asere konyara ko bagakobase leberigo ndiamono sana welcome igano Ndizi TV awotakana retalia maleta onsipi andake chinse mo chiroko nyara ko bagokorwa asante sama leta ngoro kuona na Richard MONYANCHA mwenjo chanande waroni no mochokoro mirambo kuregesieri je no MONYAMAIYA no kindete NYAMAIYA na maeta banyamaiya kibawetera bonega tubato bokongo bonna senjo tubati umurayi sechinga kechi asenjo umurayi to ericha usiemo na te ajari apara gasira ikokurukinga kechi bakabona umunyamaiya nandeta komia asebonega umunyamaiya itasare no komia ndeta komia kenege okiyondeta sewodi tunyamaiya noko gani weto nande nokolera kolera tokoleranga buna bono twaro do musike rero ninga no murayi wense bitoba bere ase ewiki emo ya itire twaro ngo bana barasuwamu torengere dinga o ochoko amo no kwana sobomo mbo bonjore dinga tonyore IPC ebe ku in place elinda abantu banyamaiya tonyara so sobochori bajoro mujali obatagete icyari Tadosiemo Richard MONYANCHA ni mate kwanyara ko beka bena ndake ekebirenga rikorwa sensemeri ya Nyamaiya ward watero na manyaka bagotaneka mono sana korendi asomo yega olibwa matango ko kanete engakia okwenegwa kwaye Elijah Osimo toro chabara oba kuikirana agati yabo umugaba na Nyamira Amos Nyaribo na begete bene na kubori n'abantu abange anyale koba nero mu MCA tegenerase ensemo ya Nyamaiya ward baneke kuna inibe bante gucha Nyamaiya amagana bante gucha ensemo ya Nyamaiya ko yendrare kucha no nyomu jumbo bo bene tayo kimanyaro ikyora TVC ikikike ebitinye yose byabire gatiga ibagari ya serikali ya Nyamira ya twalire kodenta amagendero gucha ensemo ya Nyamaiya ward nkeninga kere umurayi atayo nyonya se nyumba karobora utayo korora utukani ngora ngoro kana boro na kere anene nyonye ase structure ya family kusenyumba lazima umurayi atoko mondore siko tajo tena na ninje ukolaera amangana anyumba amangana aimemona anyumba umugabana bate betena nere koromu musio wo twaro de gakubata mu mwabo na usiro ngo tebona nere awakere koko asekerogeki lakini ntunarora ebintu byandu bandi okora jiwodi chinde nale nawo njipara se jiwodi hawao Nyamira lakini gereka seito Nyamaiya njutwara ne jomba tuleterembere ngo kumena ki abantu baitu ngo batipara se bawutanya imbege yatuletera nende gayinyo jombe jamabera y'abantu bacha kama kaibato terebayichi ebintu nebinge bironte maiga asa abangi na baito na sabasaye na ki koigwero busari bwachagere korokana sekerasi singinjo abasaye baito mboko y'ibintu bawo uno murai na Richard MONYANCHA so murai ngeringa toende kinga ondete yoraido ase wodi kera bono idoness no yabere nyinga singinjo murai teyo okubwate bichane byasobamo aboroke linjira kichiro cheserikali ukonya abasaye bari siko nabanyina erinde banyale kunyora bale pisi chinge chonsi banyale ko generate income baranyora bagutumia kera lituko lakini bono yamuраiteyo ne gabana tuko enyo ese wodi etu Nyamaiya banyakoroka no linde gaterete na nero ole MCA ndene nabone obiske ole kayando beto bawo mono ngo jam arwa ebero bitu unabone gangolera tole ntwate betu kuna ongolwale chi passenger form 1 and form 2 warolere abarayi barero obisi bakolera warole babo duty bakolera kware abarayi bande bakolera nga chifomu itoko na 500 kiraje Nyamaiya bona for example abana mbarenga tora Nyamaiya chifomu 500 nende gurwete tote una 12 form 1 na form
enda nyonye nde twango tie bindebera saba bunge erinda bantu abaito banyare konyora pasa ikuru asuba bunge ingiye kogera totebuna ngurure se gavana konyora gifomu eginega sienkom naende iga majuzi narua full scholarship umwana nale kuruga ali miruka what disability oirwe school baka bone ataranyora sija yaendele school igo goteba muna natenendete nalentenenena ngolenga maswali naramange turaburani asengenjo abantu baito bendete komya nenda asitogotara asengweta kira litugoko litukura santo baito namuno cyane tomende komya ya ngo babona narenge in place na nale effective asabantu baito bonaiga at least abona ngoteba na mwigula asabantu baito na mwigule ngokonyale lakini tingo ngoino moralina amwigula nos obanda Metanda kense ya ikatibeni ya umwaka w'ekiribu 10 yachagetoba kolyanda kemanga yobochoribwa umwaka w'ekiribu 2013 kimaite chinkuru chiro chobo koleri cyabegetwase cy'iserikali cie county gweterase umugavana ikasense mu EWOD na ekinde kigategara sense mo ya ebungene ne gweterase sense meria abajumbe na chinse ya mukine cy'iserikali na tukare kwenda se EWOD ne county kati yabo kandi n'ekipare cy'wateba kiri kirenze yeserikali ye county tubatamana rengete birasi bya ICD tubatamana rengete obolemi tubatamana rengete kibasari kati yebine ibanyaranda ke watebe para cyo turakira konde se kinse yabe kindi kirengete obolemi birasi bya ICD kati yebine NYAMAIYA ward report card kiora nyare ko bagokobeka usensko kan kiora beke asoma ko yumutangani bagokorera ase yamo ekomi ndabeke sana ndabeke sana asingenjo yo minto erijana gusira konya rwekire misinge bya ende konya twarolerenga MONYANCHA minto ngokonya kare kinge kicho lakini kurwa aruo ibintu byonse bibyaraka endo ngiyo kagandeta se gutije naende ine mono umusingi w'umwana go cyake masomo ECD classes tokonde uno mwana atale 1 km mwana umusingi ine ajo cyaka masomo usatale 2 kilometers konya ro mwana itambata ale school no kurara chikora lakini nje una Richard Munyanja gotabya abanyamaiya tukolia ronga keremo chikonga chikura gonde gete elimu ejakira aso mwana mo ano musingi ole wegiseme jamani tolete SME ange no mwana tari mwana ajikuliye SME aserale lakini SME re twanga na so mwana ale nali mwana oyo ogochaka giseme anje SME teba uno mwana akoboka mambi ochikolengerera sago tare gitiro bakaje kochoro getsake klasi ya ECD anyo nega sienko moshimi wade maite konya gaba wata unandake chisemi tiretu wange no mwana nandake ko mochenda ki obwale buli chiskuru kirase ensemo ya wodi ya NYAMAIYA ko neto maite unandake chiskuru kolentu wange mwana mwana chiri cya serikali wikandake eme ko dinare ko bakibotoka erinde chiskuru cyane ko bakikole ya serikali ngiri cyane ko bakikorosi gwase obwange buli abamenye baranyare ko babaguri kati manya nakyo bagikira ni manifesto ya wata yabuna chisemi cyangwa esomo nakingoteba ngendukira abege ko okomboa erumu yekiri busatu wikiri mwana SME kuwa gusumba umwana obonga atari kiri onye tubwato bujari ko umwana ukina bono iyere bya tutumye bese kindi cyose tubwate ko make sure uno umwana yaso musingi oyebwe education onyaire ko mu nekyo kororera abayibuli bange abali middle class n'abali class kegoro okoro ya private school are doing very well kere kire angena sabana obali onye teri angena sabana obali kwanyora school pasingiro gora ngo kiroro busongo ganyo nyamira ngo ramuri kiwe tanana chiko bugori abana uje school asabantu bali middle class n'abantu bali class kera lakini omuntu oyo ere otari kwenyara kwero mwana se private school osomuntu yaro otari kwenyara ali akaniro mwana wa school pasimo school umwana ona kitwa mokonya ekina kikero kiana na ndiye bilenga na bibwate na kitwa konyo mwana oyo weigweru bwate miaka no mwana wa school na kyo mwana bwate miaka ene aranje school tabo mwana wa school Mwetanda kesengana yote wasangule ngane regetanda kyo bokoli bwechi semia se chiserekari chi account kondenga ni yote bandake ebirasi byare kwa bikokombo ibiri biranyare kwa bikobange no maitebuna wikama ngana yetenda anyare kwa bage kwenanwa wike kamati y'ikisebe yare ko bakibwiti ngane yu erinde ebirasi yanchire kibesa chi serekari account yare ko bachikonda se ebirasi gokombo erinde abana bake banyare kwa banyara ali bage rikirano nimaitende ngane igwende esegiye ucyaka sense moye bunge ya Nyamira irinde ikirane
roche ngane nyare ko bikara ndebe yekene ngane wote abibirasi bikombo. Yes, ne moso ntoko era bunga todo kwese ase bunga eto county toli kwestinga mbi ko babirasi binge mo ese wode ya momo dosangeria okonyoranga totebo for example school etegesie igere egesie omwana okorwa Nyabite egesie ya oso korunya bite mpaka egesie it's almost 2 kilometers lakini abana mbale barali anye egesie baro barangene school basoye school omwana oyo bokira osoye school ntebi omwana okoruko Nyabite tunubali mpaka egesie omwana ogejataranga tari gari ali nyuma kyaro mwibuli tabwatira sako mwana tari yo mwibuli ona bwato muri mwire school kyaro mwibuli ona tete ko soka chikulire omwana yarage bigo oteba tolete semyange na so mwana ali nige ndokyamana kyagera onye utaite kwa gaja mambirenge basi mwenye bichasa bana Mr. Richard kero tete sengana yikonyera kwa gote bana kiye manifesto ya wandake kwane kibuna chise micha ikirange no mwana ibirasi yare kwa babigo kombo bonde bine birasi base jiwasanga isawa na barabake kireba polisi kaiba kochi sengana ne bikawende sikesukire cyane wate bora rende ngira umwana kwa nyoro bere myaka yanimba mukire myaka kaosoma chikechera ngiro mwana myaka kaosoma mwana ikire myaka 7 na ina boko na nyumba mwezi ya msimu moto igende tukobero sukari na babura kwa nyoro mwana yo ngiro bongo na era no abamutera boko na rake umwana ina bakora ki abakonyara kwendeka sauti lakini igende tuataka igende nataka gaiga ngeringa umwana oyo o introduce base school tukutana tatwara umujyano munene boko school kerega yo gara abana bange school ende manyanga kero umwana ukino bongo bwaye bucya ukapitane school ngarere na school nembe umwana oyo nakole school umusingi tu abekera so umwana oyo ukino umusingi tu abekera asai na mange na ronga ndrete kuyana erinde tokonye esaku nentokini amero usemeria tali nyama ya yoka nyoye Nyamira Counties nyonya Kisii ne banonzi go tutagetenga nyonye oyo umusikoni to the education batebe ngatika abana bekerune ile mwase bale kera bono ntubwa imigondo menene bantu baje boikerenga imigondo yabagiru yari onye mwana bwati soma osoma umwana yo mambi wako mwenye student ngiaba okosa kenda bwatanga sita mbe mono sana Mr. Richard Munyancha oromo rwaneria sekero kerikyo kolije obo MCA EWODI ya NYAMAIYA wode wanto twerera mange igoro ya obo kodia sensema NYAMAIYA sekira bona kwanera hata una bokori mbranya na kwa korekana mono maiga ya umo MC obo nyate kwa umo MC omo chore Mr. Elijah Osiemo konyara kwa baka Gusira magendro naranya kwa baka Gusira nseme yuko anere Richard Munyancha kwenda bali wasimana tokotobwatia korwa sensemo ya NYAMAIYA ward korwa sensemo ya Kisii korwa sensemo ya Nyamira County na moto likera ama bolje ino ibringe libeno kibante kabake go korekana kone kibona nonye engaki mu MCA sirule kirabo chulio bo kiboganyirire amagendro agandre ko baga korekana na soba ngati abali bagandete ko bagutubwate kirabo ni semo ya Facebook Ndizi TV News Digital na mwana Vincent Kenyoru wante utubwate ko ruchinsemo chairanda Wilson Mosetateba Honorable Monyancha pongezi sana kwa kazi nzuri. I'm tuned in from Nyamira Gusii Biamono Wilson. Irene Kweng I'm following from Kanairo hiyo ni Nairobi. Asante sana Douglas Mokaya nilija Wilson Moseti Irene Kweng Douglas Mokaya watching live from Vietari bado nasemeyu ya NYAMAIYA ward. Omorai Mokua Eric I am tuned and listening how Mheshimiwa is articulating his leadership role to the people of NYAMAIYA ward. Nilishaiga bro Ibra Mafisi I'm following live from Mlolongo town. William Mogaka I am watching live from Migori County. I'm tuned in hadi mwisho na my wife Jacqueline Kemunto na bana vaito kuna Elvin Vayona Dochena Vangadi Getavu pamoja na John Atika, my brother Paul Gatia Vande korwa chisa bajata kuna happy Sunday in advance. Mbuyamono Nayevo Fred Moga I'm watching and listening from Nyakenyomisia korwa chinse mochirich awate abuna na ntego tobwatia. Evisiva Mongare I'm following from Nyakwana. Frank Favor following live nikiwa upo gatagati bwa Songo Chituka Mbuyamono Frank gatia bari bane dotorikera chi message chinse mochirich ya Facebook Ndizi TV News Digital
to sanganere Mr. Richard otebia mangi igoro obokoreri no to wete kumanya obokoreri oteba SIASA na ase obogimo boto kumanya suguchia yetoro manyanka ikwanyarire kuba gukurwa ni maite wekera boniga ni maite obara imbaro bachoriru kuri miaka ya maigo mwaka 2013 mwaka 2017 mwaka 2022 no boro somboro babekire asensemo ya NYAMAIYA ndo bo bango iga ntwaro randake leja usiemo to wuri tikura sebo chorira bote grasi kutagore cheso mwaka 2022 kurenda akajana kapaka choriro musao mokorenge na akanyara kwirwanirira wetere kiama kia United Progressive Alliance UPA kwekereko ba majority leader ase bunge ya Nyamira County timanyaro wasebeleke kolimu abugate ase leja usiemo na ndekigeria kwatayo monyene wasabazi chukure kikiaita ase ngenjo leja usiemo igaringe umusayo nanje ndebirengere byaye mono nebyane ngosoma byarenge for example mwana atwateba ya Kisii ulijoze mugrato mukwana nere musana byanga mukayina samwana gise namwe anganeyo karonere ya musoire so muwaye ngamotebi onyege kuchikoba nako uliye birasi birange na sana kise kinde nyoye Kenyaga twato muskuri nimegezo mwana muskuri njiro inena umwana someri mukasana barole koye make eberaisi yake no kulikie kenyoro na bono tulikie kenyoro tutebe kya bunyerwa osekia abokia muri kwaliye ase abana bale useni komi bakoswa isi class barole tulikie umwalimu isi nana na babere abana bayaba bakoja abana na bwabo konyora bacha ile batara yubese kiseni erinde banyawo tusomeri abana tuzi kubeka homeschooling to introducing omwana ka homeschooling anjewe aso class kende yesa kia primary ndio 08 ya academy se 8 school ya serikali ebe raisinga toliko mwalimu wa homeschooling kero ma ndio homeschooling njiro Kenya bone ana kalego online na bokoli mwalimu wa homeschooling au someri abana bawe nyumba mpaka bakole school ebimbiro lakini nende asing asoko konyegesa kwa asabo iboli bali bare ikrasi ya yanze batayikonyana sana erinde tunyora bali mubakora amagana mu school garana n'umuntu resanse nerensi tuyibwana se birengere n'umuntu wadapt kendi yose otabona bwenzi garanga no musale nanje naende birengere byaye asaba NYAMAIYA abatokubate naso bambo naende ndukende ngelinga olichose mutenya sale kengora hasagi no muntu olingi kubona bwenzi amugo sanse kwa akotegerera kuri kandi morai yuko amotebege akoligereria ne mambya kwa umuntu ayibwa ngotebege ndo kuibwa enda wotebinga ikena bongo nyara nkole usira ikikonyora to mwete chikura kingi kandi mondo kinganero no te 4000 kara ase wodi etanya okola kana inisto ase nginjo yuya wa lakini nde onyale otimo Kenya sabe kembola asai na NYAMAIYA wodi atigere Nigeria kena rolenga asinga njo mubwana ntwa karatene ni maete binda okora na nje na bondo jena ekoro tege kyani swai menkebeke na bongo tali amarorali abwate bosia sabanya wodi asaba Bija mwana sana ni maite bado kwa ende kwa rente ingane ngitanda kingana ya homeschooling kwa kuna chisemi chia chire yange rundi na ende ngani kwa rente ya homeschooling chiskuru chive yange na baibuli kwa ene kibuna chiskuru chicho kwa bachi komenta chia homeschooling ngi chive yange na baorokibwa usamo na baibuli para ikia bana baba bakero ikachensemecho rundi no maite buna se chisemerie county abalimu aba niko bara bali mu ICD abange babo baraba confirmed na serikali chichi county chinyingi abange babo bali gwakanubuya abange babo niko baraba kesenje minsi yo mu rubiri yo MONYANCHA mu rubiri competence based curriculum CBC bana kona yo chikonyarikana bula chisikuru chibe chinyingi abalimu yo baraba ke nakingana yo chikonyarikana minsi yaye isonyo rubura ibanya mai korwa ase county ngororole budget ya kreya kweguna chibe sanjera ni budget serikali koroking ajiwe sacheje za county inanenenga besende onsura yoja se county nere biyabara itu sananse sana twes tumanya ki intuna bara ibanyamira bombe NYAMAIYA
buna barayi banyamira ine kaito kuyikiria kibese kitwaire kikolegazi aso okonyo mwananchi kera bese kitwaire nejo ku make sure obo mu mwananchi wabere buya kuona bwalengera akingote banga abalimu ababa ECD naende bali bale NYAMAIYA ward ne bali bale Nyamira County ngo baine keringa SIASA nene lichali ala twale na awaso county Nyamira ne ringa ko make sure omwalimu osomye omwana omubiria mamiri omoro kine kya kwendecho omoro kine kya kubate karamu omoro kine kya kolika ine SIASA ne ramete aso mwalimu ndegwenze kwe ECD ine SIASA ne rabe nene ko make sure mwanyolire ngeria egwende tasiga simoko kere gasibao para igere nene mono nyonye nae omorali olega onyo mwalimu oli ogochakere ti okolikita akoli yero musingi omwe kero muntu okwaga chenyo no ajenyo basate yeyo bana bwate musingi lazima oleme gochise obeka musingi omwe na nje na kingote banga tiatube ko musingi omwe asa bana baito tenyare kananga omwana ochire class 6 okwenda ji primary school chinde mwata matinyango soko okwane gesomo mwata matinyango kolika yete gesomo na lere education yedo na yaba go twate umwana taba spiritual class kende yonse igo togo suma una jimboli twasuma kurwa class 1 twera 2 twera 4 twera 5 twasuma kwanyoro umwana abwata max 180 okole standard 8 and mugambi gosuma umwana last month form 1 and school and go ngendo kitoko suma kurunasa mpaka form 1 mpaka form 4 onye njo abarai njo gochaka kubeko musingi omya umwana ochaka masomo inamono aseganga ne amagana education ina rombwate na ramono mbwate tali asa abanyamaiya boka lakini asa Nyamira yeto basa toko ya bana sana ngemetula ngetewa ntaka batoko sangase emarago baya bonigo moroberi beke umbugia sesa na inchende mo Stephen Torenere Richard Monyancha atia abarwanereri ase ekerego kia NYAMAIYA ward churachira kwa sama tukale bosio maiga yekiobekia IEBC kunyara kubaye korosi kukiboikirano naboko beka mabori yao birengeri bya wetere na mbere gora kwa screen yao wese wetere semo ya Facebook Ndizi TV News Digital wese semo ya YouTube wetera se ensemo ya Ndizi TV News ogendere koba kusangana ito kote vinkoru nsemo kiro kunyara kuba gutubwati kurende Mr. Richard emetega tikete kiriya kore wikiraboni ganda kimutara nyoro murai wikiraboni gakura kitara noko bekiombe kia IEBC wikiraboni ga kiranyara kuba gekorosi wikirano nabura boika goteba gwetera murobirori onadko Raila Amolo Odinga na beka bene buna muro ingana ya IEBC negiruke wikirano timanyana ki mochando yo IEBC njera kiro chera yara kuba kore wikirano erinde amangana una ya maisha abantu batakonyora representation aseke kege tambe geke ya sama tukalose ngoya ngai process ngangere ikomekerikia bekwa ngangere ngachoro erinde tonyora watenge bobo chori IEBC place naki nanjengo sababa ndo wetu wa NYAMAIYA atene ki ikambere choniebe ndo jena bera ndo jumti na hadi story ni mtu sabu lakini nende moja na kedi ngate ya wetu ando sisi kwa naki tego twaro bole tego rano mo bato bole go mara Richard mende no ground to konya na sari to konya mada manara makama to konya konya na mo wewe to kira ko tari ebirinera mu tusungu military umwana ngo ndalenge school ole transport ya school umwana sari mu school ana ki umwana wa school ebinde bike na to kuwaterana anje nabongo da sabantu tari na nabongo lanje weka lakini go weta sekenyoro kero murayo mwana wadana ki nyagete ngonya msingi ya msingi mwana da ne bwe mataki ona bobora ko make sure una a community ya ona ni ndo baba anya nombo rere wachire ene mechando ya bantu beto wachire ngoro le ngoja to ame WhatsApp jo konya aigonyo mbone bobora imboge ndrete na botogo soya WhatsApp yo tangro mwana ni school to so WhatsApp to so military to so WhatsApp to kwere siko pamara tere igo na ingo tenga motwaro bore ubundi bonse abanyamaiya asechimbe keji timu no era on the ground nje no nda baire ko na banera anons tia tunyare okonya to anyeta IEBC be in place erinde tunyare o service that's
cholo vile serikali tumendo konya bantu baitu amana na mange babangirete kwenda tu kwana mwema sana hata una uchesa bamenyi va Nyamaiya ward mo bwa kumubeka se WhatsApp group na wote basi akonyara uyu Richard MONYANCHA gatia bali batorikire chi message ndo chaiga ensemo ya SMS line ndo chaiga Nyairo Nyambicho wote ba watching from Nyabite na Rebel MONYANCHA mbuyagocha ndo chaiga Boike Bwaro Rangenyo korwa ensemo ya EWODI ya Nyamaiya kendore darari bodi aye tarabeka ibodi aye yamekaine buna Boike Bwaro ndo chanaro kubori goro ya Nyamaiya Stadium. Nyamaiya Stadium has stalled for a long period. Nyamaiya Stadium has stalled for a long period and it's fairly nearer to the capital town of Nyamira County. What is his plan to revive it? Erietaria yaote ba manyakaine buna Bernard from Bondeka. Mwane chigosori. Mangana echigosori iya nene akobeka abasai kwa busy na lero squeeze chigosori ngokana chile kitimu wao yedimeta sabana bila wachezaji wala wawaka Kurende tocha kina Nyamaiya Stadium chakere Nyamaiya Stadium ine yake mwa chumiki bere cherire na retracta ya soro korora nyomoja ama unyazo ulikuwa lengo za bana baengwa kero mpira egakorore gatire nekingo tebanga Nyamaiya ward netakiro murai aya kwango ndena jo gabara ya tetango bero murai angubona twabulizwa ne kiebira kitebya gitaji kibeje ya korore ndo kiebya ngora ndoma denga emegondo etana ine stadium ya Nyamaiya ward ne kwate na koti ibya abantu batarete emegondo yabo bare tikoro emegondo yabo ose njira teo yabekirwo engia yoko banganye n'emegondo toke stadium house enje unalija ali MONYANCHA ningote benda asaba abantu bari baege kanete stadium ya Nyamaiya mundu te yora barushi oro osfuri asomo ndo ene stadium house ndo wateri chiko asenseto ya Kenya kere serikali eteto korera omundo egansi eprosija nero kubwacha erindo na omundo yunya korerasi ngote abangeringa nimbe negotiate kati ya serikali naba bamenye n'abantu batumye kundara mu stadium ya Nyamaiya erinde banyara woto mu ndoya tose stadium ya Nyamaiya kere myaka ya maiga egetige to Kenya Nyamaiya ya ringe kana mpira na sports oja bagira sekonda Nyamaiya lakini bona ila mtu kwa tiki kero agento kulekia wa story sinini okay lakini no sababu kwa nenga abamenye bali bare angene tige to Kenya Nyamaiya to gichingira chingia banyawe wanja woto Nematekera kwanda iguru ya chigosori iguru ya Nyamaiya Stadium gatie biti binde nimateka teach team chotibeke gatika indo bateka tia ba mone team ya Nyamira Super Eagles team inde kwa bakebwe toma sana wikata wikachese mochirichia kalanda hela chese mochirichia finali wikiraboniga bara se ligi ya FKF Division 2 wikiraboniga bakosoretia team ya Kariobangi Sharks ase wiki ya eta se chigosori chia Mozart Bet Cup ne team yetu mire sana koimoki igoreri etaria Nyamaiya ward manyeri etaria West Mugirango manye Nyamira County kimanya rom plan kiora twale konyoro nese chibesa nchero chie county kwenda se chigosori ndote pia chibesa chikorwa sebunge kwenda se chigosori echigasi na kitote banga serikali yetu ya Kenya se katiba yetu ebintu bibekile awo kirumba ya wendo na mangana sports totebenga mostly enene yabo gere izo mubunge na ile budget ya mangana sports ase constituency igo ngeringa no ko make sure besende 11 tengira sa mangana sports yekere bana sport erinde banyare ko iwa huru abarabuna muntu ndobwenso legasi kaoso kujwa ko mupira ose kaoso kuchikumyoka kaoso ko kora muteso ndi bonsi anyolenga na recover tebanga ingejeringa ango jibati wajike mupira ne passion ende minga ko mupira lakini ira nenga ne kolema ose ira nenga ne bonito so mondo eta ko vote 100% okora sports na sports ya jagire wakana na squeeze honestly wakanere ebirabu awa wakana
abana nabange baitu barisi kuba wakomupira nyaba mbararo kanase kirige kine lakini abaitu barisi kuba wakomupira bawakira television na yabane kiri wakana chini we have to nurture the talent lakini ngote banga no gusaba kwana asaba menyi bari bamenyete amenyete tukenyemera no gusaba kwana nka ntoi wane ngekeye wika elinde banyago tigari bakeyo libe bene asokorosi tukenyemera tuma this process change wajibanda kubwatiwa ngote banga tali bajukuru wonereya lakini nasenje takere elinde bana space tuyangorosi Biamono sana na andacha wakati ya bali baende otorikera chi message gwetera SMS line uchaga arogo Chris akurukuru nsemo ya Bogusero ward omominyoki omugako gwetuma sana after hi the aspiring MCA NYAMAIYA ward. I happened to visit Okiambori and saw the coffee factory in old iron ships. What will you do once you are in office to set good example to other factories in Gusii, because that sector seems to be forgotten? Negene sector ito echika nande anene gena ngokina na roje medeji kawa kele kirasi lakini ekawe gejege gatwara kiproka chimbo kero mondana togora igono tara EWODI to NYAMAIYA no nyore mete echikawa telimenge mono na lakini ase bali baye bwate bonwe amashine twanyango ko narayingore ngano kwanera igare nali yakale kera bantu barashurika naro lakini asingenjo obulemina wo income enene yo munyamaiya nere income enene yo munyamira obulemi toja so usmeke chai toja se chikawa tose aso usmeka matoke bega chibana mu chombe kutuga onyora mabere chingo kogotuga eyo nere gasia nene yo mu ya nere gasia nene yo mu kuri mu Gusii na Nyamira ose ole wode ne lakini ke enene asaba bwa na kusa igwa asama ngana yo bolemi toteme tokonyara ene tokonyara komanyanga omolemi yo bwate kawa ekawa yae yekiri ase factory ndetake onyoli lo efari esaini ase kawa yae kolenge miaka ya maiga ngwarorete kere omurayi wese urwa soka songani ngwaroje document enero ya lengo ya ngoteba black gold na ngwaroje nga ya ngolete segia na menga omuntu oli osimilete kawa tabwaje fari ye kawa yae lakini ulio konyo Java kalito jitwa mitero kombe geria wadena mitere double cappuccino o kombe de mitero zinizana jo boka no simu yaka lakini mo ndo ezimegete euniengi maoze tota yebe tolule tato nali abanya jizi ngeje chizi ya mbili ozeme mbili ya kwa nyanga olio yone tinero kwate faida kubwa olia ole mente ekawa Mr. Lima itendo andire gusanga igoro ya amana ywarengeto buri mese kagetage getabikone tabikora nsemo ya kabiri yesurio nare ko bainkorra gatia bari batubekire SMS gwetere nsemo ya Facebook ndio chaiga Fred Moga out babuna I am watching and listening from Nyakenyomisia. I'm watching and listening from Nyakenyomisia. Missed call Fred Moga Muturi tuko pamoja. Ndio chaiga Ebisiba Mungari agoteba I am following from Nyakwana. Frank Favor agoteba I am following live nikiwa Bogatagati Babosongo Chituka. Ndio chaiga Brian Makori agoteba naendelea kufuatilia show kutoka upande wa Egesa Kisii. Show inaendelea salama. Omuraimo kwa Eric whatever there is more alternative to use, not a must rental, but we can use even the churches within the area. Nebenge rivia omuraimo kwa Eric isangana yarengete okoromo chando yobwa rengeta chisemia se EWODI NYAMAIYA ne EWODI chinde korre birasi byanyari recover bikogwera ndo chaigati na nyabs whatever. Yes, according to the question concerning the ECDE classes, they have been well answered by Mwesh. I am tuning in from Nyabite, Oyuntina, Nyabs, Lamek Meki, whatever I'm watching live
koruchise mochia West Mogirango aoteba inche MONYANCHA done a lot hadi kuweka maji tiles. God bless you Mheshimiwa, Nyamaiya needs you more. Elvis Ouru aoteba the leader that Nyamaiya people need, best ever. Andrew Guaro aoteba I am watching live from Chuka University. Gatia bali baturikeire message korwa sense meri ya Facebook Ndizi TV News. Chichol konde nyora bura no nyensemo ya YouTube abo tonyara gwetera Ndizi TV News, gwetera ensemo ya SMS line na bo turikira gwetera mbere gura bwa screen yao, gwetera ensemo ya website www.ndizitv.net. ogenda gusanga na itwe sama na rengete siasa twende mete twasangira mange igoro ya video ra kore mwana mono chise miko na wanchita chise misana timeti acha wikiro bwaro asichisemi jire rendo kere anene mono twakwa ne dese to cha samangana nde na mangana health abanyamaiya ndo wa dispensary bisa ndo wate nyamaiya ndo wate umutontoro ndo wate bunyeguba ndo wate nyanziyankyo na ndo wate nyamukenya ukurigeri mono ekinde cyabo ingoteba kuwa mono ngeringa ebintu byonsi bibye serikali birase wode nyama onyore binde byanguko igo birale nasumanje nyo ebiri biro bono iga special bine jina hote bikiro anene make nyo amali ode goto na bono iga ase nyegetari tene tubate nyamaiya ne nyamaiya nyegetari tene nyamaiya oko gendo nyo ambi nsimbi wat yondo basibotwara any emergency nga byakongere yasa nao kunyamaiya gane abo tuyene tabantu banyamaiya nabono onye kwali mutontoro yasi genda ali onye kwali bunyewe yasi genda ali onye waikire nyamaiya yasinyire negasengo egasengo na ukani kera ambulance teyo ere mukyo muroire ku nyamaiya etamolede tena weto nyamaiya kwarorire twarorigere twarorenga anenake asa mangana health abantu baito kere week nyonya barayi bonzi about kere week at least to spend some tanga ane satana abantu bakule asoborwire urabe managed n'abantu atokoroka health promoters ose health community workers abo baroro bari in place babekiro baranyala okonyo umuntu gwate pressure amanyenga umongina eli olya pressure ngwamitego ronkwali ose opima abantu awo asamorire aya makamake inene mono kwanyolirenga ngoja mole mwewe binabire kotini ngositise igira sebinyoro no mondo na aiga kiranzuko nende mono baje batana oyiga koraki oyiga ro na mondo korongo yarwa usekende ngio mwacha wetana une family mwacha kile kusumbwa na sekenyoro na yana kyo montara buko enda atara kirisa mwacha kana ne wetana nyomba ino ase numwe kamna nyegete ya nyegeto murigere tuwe nyegeto akora tende lakini ekini ndiri sinini geko kupesha nyoaye bone gekubwa tolenge limo no lenge wote seziliyo kesika we mikie kwa otijana wa kiranza wako mbake mheshimiwa kwete gusanga yura mana yaringito bonyagitari amangana ringito chenwa se ward ya Nyamaiya yura mona ward ya Nyamira ase amangana a health research serikali chi county emete gwasangira mangebona no koregasi ya oversight kone kibona amaliogo na rekopa wikesa chinyagitari chikonde kando nekyo ingilura kore kone kibona bonyagitari na obo chenu na afya yabenje ba Nyamaiya mbiyere mono ngeringa ese ginero katikati ya serikali na community workers kiagera no etando simbaraka lakini uko leach county chinde bakole bakali umetonga bakora bele banki kwaona ki ine abantu toza for example bana health community workers bakani ne bakani kiara yarenge na serikali nene ngolo chiri sana go chase every health community workers orandonsi asikenyero na kichi kile yonse okole gazi alabu no murayo ito nyari bana atabana komendari chiri sana at least chiri komi atari ya MONYANCHA okwana ila studio ngeringa no mbono igano mukesimu akere health community workers olo within Nyamaiya ward gawo de tanya kwa musara tanya waka mikende yons anene mono
na kike na tebanga kero muntu okoleta services near to the people kero okoleta service angena somo na inchi gose kero okoleta service angena somo yekoba anene ake na ya bere manage taraji okoraki taraji gera apsebe nene ekingo tebanga ase health community workers uno murai Richard Munyanja ngeri na ndengo teba togo so ase county ya Nyamira eyo na bongolete motion ngo tebana ki tiango tuligereri our health community workers kera anena mono umuraria astoje to tutere chibesa chinyinge nyonya ebone gisimi ya onwe gore iguri ya simiti nyeta twene ya hele asutu kuza chibesa chinyinge eita ebile nyetari bose ole wasabu oli kirenga omuntu naro sito bande ogaraki omende gocha aya anene mono twise koreta nyonye chikam chogo somya bantu betu igoro goche egina kiende gane go chikoligere leta abanyegetari leta abantu basomya tamangana health asomya bangina asomya basubati asomya basaya asomya bagaka mangana ate muaka naki unabona ububero ubwakiri bose mukobakasa achate yumongena omongena okobwata yabo koigwa ngantongaro oraki nyoka nyegetari ine sign yagendo keke yakanza onyo mungena wo gwati go mutwe kera lituko mambira mambiende mutwe ndeto gwatia kwa manye na ki impression de tote fero nyoka yeta lyo ororwe aingo debanga kero muntu kere tokoleta services angena somo na inji ene arengere ngiya yo wekero mwana inji erinda konyeke asebiro bire bya bwangu bidara cyosaka Mataricha jonte birindigerie WhatsApp ya nendole nkaichibesa chikwenda mona estimate nyere 3 nimetesho ya kwera nibe ikwenda ndole nkaichikwenda gusine chi WhatsApp group echo korende machimo ina ina bakorra ayenga chikwenda gwetera sesi miao korende chingakie checho ndocha iganya anga MONYANCHA agoteba buna nereta ya NYAMAIYA ward ndocha iga Douglas Onsongo ateba yare no MCA 2027 chinse mochiari Goma ward abategetiro kumnyokani na nyambega gisesa ateba kwa NYAMAIYA ward na Nyamira yonsi aroteba ndemo eliogi yarire mbuya sana kone kibuna kwa nyare kwa radiogi kwethero kubwatira na gati ya NCMA na NCMO ya studio ya Ndizi TV kwende metekereto kwa ndira mangana siasa ndo kwa na siasa to bento kwa ndira mangana vyama nemirango ya kisiasa nimete obochori bore bosio omolioye wikonyare kwa nda gwetere nchera ya bene independent wasa gwetere nchera ye vyama temenyana kibwe bande asa mangana ye vyama nje ne member ya ODM and then a live member ya ODM and then ngoligeriya bora ibonye ya ward ase ebyama ntorenga ebyama na biro byo kromodo na gwate kyama kyawo cyoswa anene mono naje kuligereri mono una naswa siasa kumyokani asa abantu baito kuba boli na kibarengereti na bokuligeri koranga montate jomote bingia magyo omontate jomote neki ngyo jogore ndiko bakora iye kiama ne hambura seneli afuli senegali o ikereso oyo mata le masi dispense awtale tota corona yonata le erivo ine gali omondo koreki otale lakini anene mono mondo kyole megali kerale gali me mondo yororo ngyo jokore abura dorete gali nene koiro gali nene otale lakini no nyoro mongino le bara ogotu to mo gali kwanyara naki omondo naro otale tota corona keralo lo mongino sabandu bagotuiro de so uje metomigira ntwane ochiga kewe gali ya no DM gali ya no DM Nemetana ko muchujo ODM ne kiame kenene ne kiame kyabire mense ya Kenya State Kitambi kuruma kagwechiri bwibere na isano nemete na bange baraga ni kwa gende nsemeyu nole tayari kwenda muchujo sida teyo nje muchujo nole tayari kera muchunga ndo ajoya kwa mate bwire ndi muyiwane tayari kimchinja na chinge chokora ne ticket so what the tuiwane abune begetira awate utewane lebegetira kera abana siasa nande no mwana siasa ndi yama tendo yanje mondo de yoro llegare resi como yone lesa ndata kuzi eso te vano go iwana
au newe getirake na gigote bana lazima utware plan A then jento arochero nye sebosibe bochori bwo mwaka bwechiri wibere na merongo ibere ni ibere ebya bambiro byari wikase byate bantu bwati budget raisa ne tokore chikura cha mchujo yekitogokora epate ruda ne committee ne rekoreri yakora statistic barra opinion polls ningo bekire igora tare okori yikiama bate baitubune kiama sabto tapo dio ore rokande koba bosiese opinion polls korengana naye chiratibe kambu yore yango tebiga morali siasa yene ngwe kerewe kama ngana opinion polls omondo jibana na ticket no ulio kwa mwama lakini kelele wazi asaba na inji bachole abura omondo kumayanga iga na uwe bimone neki asende ninde boronga gara bongoraki abongo gendera use bona byangire cyangoraki tigereka lakini kerigyo ko kwana boardroom wa munde ticket iyo rona kan arabarire nayo ko ewe never ndio kwa democracy kera umaite siasa ni siasa ni wata maana iko bawe kabate abana ki oyiga korete igaye to bona bagusangire bona ngiyo tebana bona umaite mwizo ko n'abantu mbane murega ocho wae bien ahora ingredia banda abantu bagozoka isiko pako va comentar babisa vamos a comentar iko tebere buya to so mojujo to barerwe dijarie kwanyora ikomi unabona toro DM dijarie kwanyora ikomi mwaka nayo kwanyora isano nayo kwanyora inye munyanjara rogole nero idile ko wazi lakini amana maoni y'abantu ingora control bilengere byumuntu kwanyora umuntu olire ki arira chata abanyage wacha baricha data egende paka sedebe korwa sedebe abagoisaneka namachibu arabo na bose abagoisaneka onye abagosira bono nabagosira gusosira omuntu onye yagenda paka sense moyaje koreka to kwara magana siasa ntoma itandake siasa ye county ama tukabwango iga tenga buna matukari makoranda ke sobo koli buna kuigichoro murayo mochore konyora magendra gocha emerengo ya siasa yatwarire chinguru chinyinge sana na kikorese county ya Nyamira ikiama kia UPA United Progressive Alliance inse Amos Nyaribo gerete merisane nsemeri kibwata chinguru chinyinge timanyaro na chinguru echi ngore kichire wose no twarobo koreri obunge nsemeyo sembo no twara amarora mange okurwa no bwate gati yaye ne kiama kere majority ya sensemo ye bunge sensemo ya ebunge ye county na kiyekorera gusana timanyaro na kiyo chikoba ko ngania Mario ya yabere Mario ya arebe simu unabona ya yubi endo bayendo maito muntu naro bwate ticket beto oyi njira teo batumite kritere kindi Jones korana ki oyo naisa ni so na taisa baruna liba bwato musumu kwa tana nyagete bakanyage nero yo bwata wete nyo na ingote bana kelewe kasama na yebya anene muno asobo chori kelewe kasobo chori naende no saba kwa nengo sabana ojo roboti we free and fair igabana etunya libondo kwandite ene gabana ye county ya Nyamira bonse pia batende serikali ye county ya Nyamira mo basi koleta mututu kanu bonde bonse asaba Nyamaiya endo maide mo bate kiama kino mochi konelia abanyamaiya lakini mo basi koso imangana onsi asamane chikura toyo omuntu inoye yubie mwatwere mwamwere ticket motigaja saba nainji gatosia gane sawa oyo abanainji bagoteba nere oje county mokore asinere bomo basi kobeka amagena sigende kemuna nitune ene yubie to dete yubie etoko yakera sema Nemete kera ntego sanga igoro yeke magana yobochori oboke borachiko boko basensemo ya Nyamaiya ward nemete ntego sanga ya tobe ntwebe gusanga igoro ya Chris Osiemo ule mumuro mwabonya gusira Elijah Osiemo ngakeria matanga twaroche chinsemo ibere chikomuranda cha kisiasa ensemeye moko ikagosanga igoro ya ensemo ya UPA yote abuna oyo baroche etiquette barae no yu Chris Osiemo kanara abwata nikorwa se kiama kya UDA gati abon twabwate Jafet Mukanya kundi yore treasurer ye kiama kya UDA yote babuna nere bune kiama kya UDA ebaga neti
koa okoboko Chris Osiemo ware muromo abonya Gusii Elijah Osiemo na ndobete siasa kinachiracho amangana ya mabira amangana wateba oyo na maite buronge mirobiki yabe kirengo cyari imetimba nyaro naki munachi oroche kotiemana na Chris Osiemo murari dengo tebi uchaguzi endeonsi igere very democratic kero mwananchi igaire uhuru yo choro murayo yadage ndori ase dictatorship yo faru onye na kwa oje Queen Elizabeth ya silete umroma wewe omwa ko lete na wata kanga umwana yawo sala kole ajabu mfano siasa ito ya Kenya tenga uno ndo kama nekina na tuje tokobogoli to tena isansa tokobogoli una oboli una kono la jamambie kote una nayo kobeka bana Nyamira na tuabegera mongo na tuabogoli beko numeta mangana le Nyamira tokuma mangana le Nyamira numeta Nyamira sia jagere ke kono toko chore ane toko somi ne Nyamira ose na Nyamaiya ane to jago korogeri kana kido jago korogeri ane jo to koregas toko tia abantu bali bamanyire Nyamaiya wodi ne kire bali barobore Nyamaiya wodi ne kibole basoso brai bakolegas bakora wananje gas mangana mabera na siasa aste bigochita kera ndo korra mabera tuko beka sekero beka nene to yandere kole goyani ote to anwanche tole to ende kole ya do wanja tigaba Nyamaiya bae wo huru yo wake kura asomundo batagete keto kwanda siasa ya obochori oboke keko kwati siasa mono siasa iliyo obochori obonene obochori buna 2022 2017 2027 onyo ndebona esaba lo libekero gokyo obo MCA onya bali bagalia bene lyo kwiro ndiraso obugoro lesingencho kirumura inkoligiali neba no murai ore party leader na wate kiama kya koligekero gokire igoro neba no murai yandake ore bwe bunge yune renkoligara obujumbe aira nigu gatie birogo bindi koreke toke siasa ya by election onyo rode buna abana siasa abange abara ya bengo twara bale interest na siasa ya andonse na kwa chinguru chiaba chinyinge sana asobo chori oboke senjo chinguru chinge cha siasa chote makworokia kwetero bochori oboke ote machinjera chiabo na nakikiama ye itabiru na ntoro chironye ase obochori bwaita kibereho nchale ngoro chobo jumbe chinse mochiri chia Juja chinse mochiri chia Nakuru wetera obo mobori bwa Kenya kwanza wetera UDA timanyaro emerindeli ya siasa ne chinguru no chirichira chikoba chibasense ya Nyamaiya ward timanyaro ikiwa tebegoro yae omora rijinguru kwana ne chibesa kere kiama gete to mundo ne chibesa yoje kitera sawa abuno otigero mwananchi achole na ki ne chibesa jinaleterwa nkolia ndegerere ndiri ngwe myaka itatu yatigaire ose no mora ingo chora ubate birengererio byo gonkonya erinda nkonya kera nimete chintu sinjibo na kera chintu siro tena abwate interest aja ochoro murai ojo okonya ya abwate interest asingindire kiama kiaye kiro borai yani neba ne gungende ons ekobe ko ase kiama ekyo eregate te ko make sure yako ya irire asingindire kiama na kingo sabai barai bande bons babutene de byama binde byons toretere candidate ase obochori bwa Nyamaiya lakini amangana yo waka chikura tigira abanyamaiya bake chikura asomura yuri batageti egera gongo saba nebanga bono Richard na Sweden independent no chikobori kura yane korwa tiga abanyamaiya bamwena ki onye munyanja batageti munyanja obaira manje nabalo siria manje kunywa munyanja ira abane school munyanja nabwate birenge yo byasa abanyamaiya ke munyanja ai uri bagakoreki atogambere ekiamange tugejo tokonya gera bairo borai banyore kiama kero borai ngobate bamanya na kyo mondo onki akotokonya wan zero genda ndo bakobate baro ba kire kuona UDA ODM UPA Swift for Kenya Swift nandwele to borai from there so what endonge bakobate mbali kubeka murayo ba kiama kiabo kusochorirwe oba accountable asa abantu bali achorire abuno anenake ebyama byoja byawaso
lazima umuntu olimo aire ticket osocho oli osero sobulai how accountable is he oseshi oja sabantu bali bamachorire asobulai yao igamangane ebyama biro bingo bitebinjo leto omulai nomutagete ko ikyama lakini asobo joli wanyamaiya wona ile mungu nolia wanyamaiya aliye eskuru ojuwake kulai osomo ndoli kwemoga ojiri siri mandu wake kuskure kulai osomo wako leo kwenda rangenye primary wake skuru ya kulai osomo ndoli kwenda wenye we primary wake kulai osomo ndo kwenda miruka kubangira ini wake kulai mutige akikura yae asumura yatagi bia mono sani maite ebiro bia chire sana mwaende kwa bamogo sangana itu kore to chiko kore nimete nto sanga igoro ya NYAMAIYA ward tobe nto sanga igoro ya echiro ya miruka ne chire nene sana ekolenta mwa babwata ni korwa Kisii county korwa nsemo ya Nyamira korwa nsemo ya Bogere bomera na sengenjo ya okogenderi uchumi yaba ngakiende kunsana nkora aba kororo esengenjo ya chinsemo au chigo cha mu wetire chire nene ya miruka timanyaye agenda yao nero bwate chese chire ya miruka kubwa mono kerna ngorora amangana maiya ase station ya Ndizi narora abagaka abangina bali bachole gotena chichiro awao baba tomukutana kubwa mono gukwanera ejiro ya miruka ngwarora chairman bamu bado bakabeka ime tieneki kero monta akolera abantu babongi mutagwa twabwe twakeri urimba mutige sikali ngwaro afate tonyangeri nero leto mukutano w'abantu bechira batene bechiro bamiruka ne serikali misega choro baigwane na kieko genda ojusyo kera konya twagomine ndute dikurwe bango asenginjo echiro yeto ya miruka tebwati nyonye cho nyonya manje ama echo tebwati manje again naende no bago sangero mo 700,000 a week baira jibese jeito baira se bago bakole binde bingao lakini bese jinji kwirana ase chiro elie okonya omwana injaje kone ne bachoge tiriko bekwa minister ngwate batoko echi wiki ibere obeka manje ase chiro itamiruka nabaralimbala ndoje to bali after 2 weeks ngwera absichire amanje abekiro echo ya bekiro estima itaya arenga seji yokire na nje mibango mbwate nelinga konyoro burai ejiro ya miruka kiagera nere bwate revenue nene ase county ya Nyamira na nje ningendo kubolinga ase ejire ye ase ward yani ingie kogera ne bitandaza abaga abangina bakirete mete ne musumari no bakone ingie kogera tutagaje ejire ngia asomungi nakoleta litokeria asomungi nakoleta jingini cyayare asomogera koleta omena yaje gotoneria asomundu aje kwara matoka ingito taro seria saragia ase elinde tonyoya konyora sabangina bakone ibintu byabo ina lira beri swali ya nelia bena litangani olende visa twakoire twigi wate tibere wate tora manje na njeni mbwateti nyoena alenga somo kutano oyo asande father nyangeri asoko obagaje midieta gati serikali amona batenere bechiro ngo wakerambema lakini nende to sabaigana chiviki bere njundora bororondere mere tunzoganyete onye chiko era naende mbara kola una bate bete naende abongo tebya bananchi na tote ban twins echirete nego choga mpaka FRU echibese chitu twaya Mbia mono sana ni metenenga na gwa sangire na echira miruka ne echira nene na umako bwa mamenyi ba Gusii tali twensemo ya Nyamira tali nsemo ya Nyamaiya kurinde Gusii ngima na korabuna echira miruka ya twalide obura yobo ikrano emirobiri me ikrano erinde konya bonchuri abange bakonda bachikorigia ngeria wetera se echire yu nidro chaigana rogote abuna well Mr. MONYANCHA politics ne nchanja it depends how you play your cards or your increase ndo chagana rokoboli buna andake suppose the ODM candidates decide to support one candidate and if it happens to be you will you be comfortable kundi maiteneri vole kirekoba gakwera neli oyon David koruchinse mochiri chanyancho ni maite kenyarire koba lekoira neligwo kuna ndo chokora tima nyandake ngana oyo mweli tima inkeliora teve ochia samenyi ba NYAMAIYA ward to chikoba to kore karoto bwate kiemara goba yalero ege nzongo tebya abantu baito ba NYAMAIYA ward nimbwate mibango mia asemole asengenjo nene mono egasi mocha konga eyo kwa kolegasi
igondi gerete buna manje ta Nyamira aminyokire ikirangenyo o tirimbo kandi eto bamotobo ende boka miruka mate babwati manje amanje naleba mebango nemenge tuwate kubeka gitangi awao necyabekiro une mulimo cyongora ndobere tangibe erinda abantu beto banyakonyora amanje egende nengo chukurwani kabisa asaba Nyamaiya neringa omwana asome tosome omwana egendo kende tonyora amanje amayo kunyo toja samangana yobo chenu tutwara abantu bawe tasi kinyomba senyumba otoene kerina ki abantu beto mbya balalete mbya babokire naenda mwana ande noko chipara asaba abantu beto bawetani anele monongwe wabaga bali chikiro batebanga chikiro jumendo otwara chipara cha maega tai bana ne pare ye mumuri gana ichi cha mujiro eji pare toke cha maega mundo so kuwe chiro osoga nyemo jimaega oyetogenda ine abeganga nene nga torosi chipara asiri toke likubera mugondo likechiro asomo ngwate ngoko yayo lete mwana kenyinji na ya very expensive ekire chiro onyole fali eri naliaye naende egento kende ngeringa imete teri anda ase omo EWODI nera se omo MP ngeringa abantu baita abange bale bale sonde bata kwa test naende ringa ndete kolera ngolera ande nyo asomo chumbo eto ala costume waka una saba ndo Nyamaiya mbala abange bata kwa test n'abantu beto banyakungu baminto balelire nto kwa test abantu beto balelire abasange bantu mbo kwa test ende nanje nintebe ninje komnyokana asobora ogole no wachebo to ko wacho asobora ogole no rora asobuchikocha erinde twenzi amo unawanya Maiya twagache Nyamaiya ogosemeria asoba mbuya mono sana na all the best nimaite kwawere kobago gosanga bange na tuemanyiria mange na banyagweterense mo yao kuzemanyiria bange igoro ya kirikandeta se wodi ya Nyamaiya kirikere buya kirigetari buya na mwe bosio osababu na ekyombekia IBC kebe kobo cholyanga senjo no mwanafunzi wegera matemu kirenga kina matemu tacha na boko uni aya kwa uni rikorede yadare na ekyombekia IBC kebe kirebe bere mikana korabuna abacholyo boke bwe wodi ya Nyamaiya ward wenya kwa guikirana na anda kikone kibuna abamenyi bense Nyamaiya ward West Mogirango Nyamira bonsi batwalire abarayi babo na ambiye monase bali bonsi mwatori geli kuchakiro mo chakano wekera boniga bali babeka chingana chiabo akobolia kwabo kweterense mo yemetandao Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube, Ndizi TV News, website www.ndizitv.net. Usiwe terense moya SMS line gote abuna mbiya mono ya wiki rebosio litukobune riga chisabune chiga tobere naende nabara yibane turatwara ga sege karo togere kwe manya mbange igoro ya siasa ya Gusii abara yibaito abateneli baito merobeliki babegete meikeranu merobeliki babegete yokorongei osenka ibatari yokorabuya torana kitoranyore moncho liayu ara konye gokinia amagenderero aigase ensemo ya Gusii kuna ndemo Steven Kapteni 001 ega noto wekera omolyo kurende gendera gotengera Ndizi TV aiga no basomo Gusii.